this is a song about my good friend Laus. Ktibtlu did-diska x'jisal għal-mouse. Hopp il-hard techno with tribal house. Kull nar taħat issibu jdoq is-Caesar's house. Jħobb il-brunettes u l-Latina girls. He's as romantic as a box of pearls. Bis-scented candles u fl-ixkun imbit. Biex forsi terdaħulu għax dak hekk irrid. Kemmu famuż qisu ċelebrita. Ikkellmu kulħadd daqs kemm iħossu star. Addict tal-Facebook with his Blackberry. Kemmu sweet dan it-tifel qisu cherry tree. Kull fej idoq bil-pjaċir tiblih, bil-music bil-xorb u bil-nisa sbieħ. No rock and roll u as progressive trance, forsi jitfalik xi kazett tal-bomba dance. Hopp l-annimali għandu xeba pets, id-dartijon ħosni ġorazzett. Għandu għasfur ħelu jismu Prince. Għal naqra konsen nafġu konsen ġibu mince. Xi darba kultant hemm perpendicular. Parti minn tiegħu kemmu spectacular. Kraw ta' duluri u music bil-bajt. Bil-buzz li tkun qed tieħu spiċċa mċappa smaħajt. Jien inni nafu minn żmien il-JC. Libes il-baggies taħsbu xi qattil. Raiding vaginas in his free time. In-nisa kien ikollu kien iġibhom slime. Ħanejdlek jien dan it-tifel xi ħobb. Xi jikla Maltija bil-bebbux u l-ħobs. Battih il-MacBook ħajtik mix bil-bite. Araħe Azzess lost ya with his Ableton Live. So come now, listen to me and give it up for my